Kapitalimut tikilluaritsi. Ullumikkut Ivaarlu aqisserniassaavoq qamunga. Qanormaa, Ameralik? Ja. Ameraliup tungaanut. Ullaajuvoq maannakkut qassinngorpaasiit? Ullaajunnaareerpoq. Qulinnguliu! Akeralissuugaluarutta qangali toqutaareeraluarpugut. Naamik, kisianni qamunga ilummut Ameralimmut aqisserniassaagut. Silagissuarpoq. Imaattoq kisianni Ivaap assut maasajornissara ilimagaa. Aamma. Suukkiaq. Misilissavarput. Ja. Aamma aallaqqaammut Ameralimmut pulalaariarluta immaqa sinersilaariarluta. Qinngutinik aqisseqarnersoq. Aa. Qinngusersaariarluta. Taava pulalaariarluta immaqa pisuffissamut maasariartilaarumaarput. Naa. Tuttoqassappat tuttut. Filmiliussavarput. Titanic 2, Titanic 2. Arrai, arrai. Tassa, qassit hestiva motoria? 100. 100. Taamannak Nuup, ja. Takussaaq qaqitissinnaaneraat. Timmeralaassaagut immaqa qulaatigut. Ulannarooq qimallutsigu avalalaartoq. Nå. Ungauma. Aqqussua tamaat qeqqaniissuut. Naa, misiginaq. Gummibådeerluni. Naamik soorlu angallat nikikkaanni sangutissallugu. Ikuka! Allaanngilaq immaqa Asterix Obelix. Naamik, aqissiliak. Apalaartarpai. Ivaaq. Ja. Ilinniartitsisoq ilaa? Ja. Ilinniartitsisoq. Ilinniarfissuaqatigiippajaarpugut. Ja. Tamatta ilinniartitsisut naammassinikuuvugut. Illimmi ukiuni qassit ataatsimik siulliulaarlugu. Ja. Taamani ilinniarfissuarmi ilinniartitsisuuvunga. Kunstimiunerusoq ilinniartitsisoq. Aa. Ulluinnarni avataatigullu. Saniatigullu piniarneq nuannarisorujussuullugu. Ja. Sooq qanoq nuannaralernikuuviuk? Assut meeraallungali ataatama soqutigisarimmagu taamanili meeraallungali angalaaqatigaara. Aa. Taava inuusuttunngoriartuaara, nammineerneruleriartuaara. Ja. Una angallateeraq pinioriuteerarput. Allamik aamma peqarsi? Angajoqqaakka anginermik peqarput. Aneerut. Qanorooq? Aneerut. Aneerut. Asiakki. Una qanoq ateqarpa angallat? Kalaasi. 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 Anginermi? Puttaaq. Puttaaq. Kilaasi. Kilaasi, kalaasi. Ullumikkut suna siunertariaqarput? Ullumikkut aqissit upernarmat seqinnilerluni nuannersoruttorneraniippugut. Ja. Takorloorpara sinersilluta qinngusersaarluta misissulaassagatta aqisseqarnersoq. Ja. Taava Ameralimmut pulalaariarluta. Nalunngilara orpigattalimmut pisulaassuugut alakkarteraluta soqarnersoq. Orpikkamik akornanniinnerusarput. Ja. Orpikkat immaqalu ujaqqat, ujarakujuit akornanni. Ja. Aqissit. Taava seqinnerput massakkut, seqinnertumi takujuminarnerulaartarpugut aqissit ukiukkut qaqortuusaramik. Ja. Taava immaqa apumminngaanniit qaqornerulaalaartarput qillernerullutik. Ja. Taava takusoriguit qinngummik taanna isigikkajunnerusarparput nikissiillugu. Ja. Taanna nikippat aqissi. Qummut arpassuutit taava. Ilimanaq. Taava! Aajuku immami immitit marluk. Aa, qeerlutut. Aa. Aallaqqaammut ataatama 60-ilerpaa. Taqajornialaak. Ilisarnaq. Asiluunniit qiviarakku. Ingerlaannarsuaq. Hej. Ilisarnera. Aamma. Amerikkooriorpugut. Qatsunganersuussamaaruttorluta. Anoraa saqittukasiugami. Ornitarmik qimaaneq ajormat ajunngilaq. Qungujulaniaannaq. Ajornanngitsunnguarmi aamma. Maani takussuugut. Aa? Maani takussuugut. Tamanna aamma pisoreerpiuk? Ikani ukalernikuuvunga immaqa. Ei. Maa. Taamatut maani peqartarpaat. Asima. Politi! Ok, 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 ok. Taamalu. Ummat aqissiutileraluarpakka. Uisuarlugu nersussuarsuaq sissamiippalu. Aqissi sutortarnersoq nalunngiligit? Orpigakuju naasut paarnat. Aa. Taakkua uanertaaq qungasiat ataatungaani puiaqartarput. Ja. Taakkua nerittaquarpiisassu. Naamik kaap. Aa, unnugu nerisassakka ilaarallarlakka. Aqagu ulloqeqqassutissaqarpit? Tamu. Qanoq manna ateqarpa una? Qasigiannguit. Qasigiannguit? Ja. Tamaanga tassa aqisserniartarpusi ilaa? Tamaanngartarpugut aamma. Ajunngilaq. Soorlu ajussanngitsoq. Joo. Ja. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Kuulaatiga illigeruttorlugu puttasuni taakku. Mamarnerpaaffianiilerut. Qanoq qummut pisutsigisarpisi? Assut, maaniikkaangama pinnga. Una ituilaaraanni tappikaniippoq aamma orpik. Aa. Pikaniittoq takullualaassuara. Tappikunga tungaanut pisulaarumaarpugut ila. Nipaallasaaserlugu. Taamaasilluni unioqqusaavoq. Tiginnginniassaaq. Jaa. Ammassaat tigeerakuillutik. Takuinga. Tuu. Imaqak. Ataasiinnakkas. Toqorattoq. Takutikkusullugu imaattoq. Qanga kalaallit qanoq aqisserniartarnersut. Aap. Taava. Qanorooq. Qanorooq. Sananikuuvugut. Tatang! Hej! Ilaqalipaallaqqinneraa. Isumaqalaaruarpunga ilumoortuissuaq aamma. Pikani takugukki imaattorneq aqissiup sunaanersoq takuniassaakka. Maa. Yes. Kakka. Qanga kalaallit ningarniarlugu taasarunarpaat. Aap. Piniartarpaat allunaasaq marluulluni inuit marluk. Taava sukattartuliariarlugu. Taava qungasianut atiseriarlugu. Nikinniajuissimapput taava. Asuukki. Pisarisarsimagamikki tassani atuakkami allaaserisimavaat taamatut. Aap. Aa. Misilissavarput. Taama misililaarutsigu qanoq ajornartiginersoq taamatut piniarsaraluni. Aamma takulaarniaannarlugu ila qanga siuaasagut qanoq ukua aqisserniartartut. Ila qangaasuppunga. Ila kaallunga toqoreerissagaluarpunga immaqa. Kisianni. Aa, imaattussaq. Asuukki misileraalaarnikuuvunga assigiinngitsutsigut qanoq pitussanerlugu. Imaassinnaavoq alla nalunnginnerussagaluaraa kisianni ippassaq sukattaanngorlugu. Imaaginnaruna ajornalaarnermut. Aap. Taava. Imaattuliariarlugu. Kananippoq tapeerannguamik kisunnguamik immaqa uunga pilerlugu. Atiteriarlugu taava. Sukariasaaraanni. Sukariasaaraanni. Tassani atuakkanik malillugu soorlu immaqa aaleq. Ha? Aaleq amernisanaa. Aap. Kisianni issuallaanngitsuunerarpaat. Aap. Kisianni pissanganalaarpoq. Shanghaisaarput. Shanghai. Mikisuaraannguamik imaattulerlugu. Qanga tapiammi tasunaava. Naluara allatut pituttassagaluarpaa massakkununa. Fantakus. Antapus. Antapus. Nå, takulaartigu. Aarit. Aarit. Aa. Ulanna. Taava. Pisarissavarput. Ajornanngitsuararsuuvoq pisarinissaq ulanna. Orloqqusaanngilat. Immaqa illit ikunngarlutit taava. Aap. Asulinnguaq aqissoq. Taava. Taava. Kaappuummiatagooq. Aqissimi. Aqissoq. Takulluni. Taava. Kisami takoqalugu. Taava. Torsuliivilluni. Taava, illit. Ei! Kaattorsuanngorpugut. Immaqa ajupassimavoq pitunnera taanna. Immaqa. Jaa. Isumaqatigiilluni. Nokit. Ataatsikkut. Aap. To. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aarit. Indianeri hiutinngiat aana. Torlerpugut. Naa. Kaappunga. Nusoriaruk. Kaappiit. Ajortippoq. Katappoq. Aamma qunaappa? Sukakkaluarpormi atagu. Aa. Taama qanitsigissagassi immissinnut. Tassami. Uagut ninjatut toorsaat. Tusaajunnaanngilaatigut. Kisiannimi ujaqqamik pisaqarnikuuvunga uanga. Aat. Immaqa taama qanitsigalugu. Aa. Aa. Ninjaallunga. Uanga aqisserniartitaaqqaarama. Aatama aqisserniartikkaminga Sarfannguup Kangerluani. Aallaasummi nalugakkit taamani uanga meeraagama qassinik ukioqarpunga sukkiaq. Immaqa 7, 8 år. Taava aqissit tusaallutigu nalullutigu sumiit. Sunaaffa qaangernaratsigu ammut uterluta. Tassa qulaani ammut isigalugu. Palloriarlunga aallaaqqummagu. Aallaakku sunaaffa aallaat saakkoq. Naqitsipiluusallunga tupaqqaasangaarama aqisseq eqqarsaatiginnginnakku. Aataanillagileraalluni, ee, sunaaffa pisarisimagakku. Aqajaruit tamaasa anillatsereerlugit tunuatigut aalla. Uanga aamma qassinik ukioqarpunga, pernartara timmiarsiummi meeraallunga. Ataatama seqqortippaanga. Puu, seqqoraq qanittuara affaa nungullugu. Takuuk persuarsiutaakuttoorpoq. Aana takuuk. Tassani. Den, den, den. Tata. Ta, ta, illit. Uganappa. Ei! Pisaqaqaanga! Alumoq, alumoq. Qangaasuupput perleraluarpugut. Uanga imminut pilliutigeqqaassagaluarpunga neqeqarneruga. Torrak. Pokali. Nå. Pikunga alakkarterissavagut. Joo. Taava aperissuakkit una nassassuarput. Qanoq nassarniartigu. Pingajuttutut misigivunga. Pisaqaqqammeriaratta. Ui. Tassa maani siulleq. Naamik. Aqissannguit tassa tiimit kingulliit atorpaat maannakkut inuunerminni. Neriunniartoq. Neriuppunga pilluarlutik asannillutik imminnut pissasut. Maannakkoqqissaaq. Taat. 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 Allaat tusaa. Oqimaallinnerussaanga. Aamma nillua. Taka, taka. Aqisseqarsorissua. Uuma qaavani periarluta. Ungasingajannermut. Takussavat. Unniuaasunga takussavarput. Aana. Aa, masseriikkatak, massippoq. Ha? Nikuisappoq. Qimaappat nilliassuutit. Ukaliitsuup. Taava unissooq ingilluni. Aamma qimaappoq. Tumeqalaartaruniluunniit aqissinik. Ha? Assut. Suli takuuk. Ukallu marluk takugaluaratsigit aamma qimaasoorutigigatsigit. Neriuppunga pikanittut. Pingasunnguilluunniit naammak. Kisiannimi susaaraluarutta aneerujorujoq. Hej! Pisunneq sakkortugaluaqaaq, sussaanngilaq. Kisianni aqqutaani ukallinni naapikkugaluarpugut tassa. Kisianni aqissiisannermik. Arlaat piniarsimagunarami sioqqulluta. Soorlu taama pasinaasattoq. Aamakkumi takuuttumi aakannaulannaq. Qummut illuatungaanut seqinermik nuisanerusartoq. Imaattornermik. Apullunnermik. Aputaa ajorami. Taamaattorli ulloq naalerparput. Susaarluta kisianni susaat mamarpunngooq aamma. Misigisanik ullut marluk pingasut qaangiuppata qungujussinnaanngoqqikkutta iluallatsitsisussanik. Nunatarsuaq kusanaq. Takuummi. Ii. Aamma pisaqanngitsoq. Susaat mamartorujussuuppummigu aamma ajunngilaq. Ataataga susaarpoq, yee, yee, susaasuugamik. Mamarpaat, susaat mamarpaat. Ippa. Suu. Uisiniulerput. Allaniakkunani.